Uno de los interrogantes por los que más consultan los pacientes es por desgaste en sus dientes, fracturas dentales, dolor de cabeza o dolor en la articulación temporomandibular. Todos estos son síntomas del bruxismo. Pero, ¿qué es el bruxismo? El bruxismo es una enfermedad multifactorial, pero está asociada a episodios de ansiedad o de estrés, logrando alteraciones en la mordida. Todos estos síntomas podemos tratarlos realizando una placa miorrelajante que logra estabilizar la mordida, controlando y dirigiendo los movimientos musculares, evitando que los dientes se desgasten entre sí. Otro tratamiento con grandes resultados es la aplicación de la toxina botulínica o Botox, inyectada en los músculos que controlan la mandíbula, especialmente en el músculo macetero, para evitar que se genere esta fuerza involuntaria tan agresiva. Es por eso que en nuestro consultorio Santa Apolonia siempre estamos innovando para brindarle bienestar a nuestros pacientes. Cualquiera de estos dos tratamientos, sea la elaboración de placas miorrelajantes o la aplicación de toxina botulínica, puedes encontrarlas acá en nuestro consultorio. No más dientes rotos, no más dolor de cabeza, no más quejas por los síntomas que genera el bruxismo. Los esperamos para valorar sus casos y brindarles una mejor calidad de vida. Recuerden que estamos ubicados en la calle 17, número 1064, o que pueden agendar su cita a través del 317-85-4462.